Isai bung 33. Panpihna ngena thumna. Nang loh tuak ngeilouh pi a lok a pang, lepchiah taka tuak ngeilouh pi lepchiah taka pang, na tung a gik hi. Mi loh na tawp hun chiangin nang leng loh na tuak sam ding hi. Lepchiah taka na hih khit chiangin na tungah lepchiah takin a hih ding uhi. Toupa aw, hon hehpihin, ka hon ngak nilouh uhi. Zingsang tengin ka ban uh hong hi inla, buai hun chiangin leng hon hondampa hong hi in. Lum vengvung husa in michih a taimang ta ua, nang na kisakhial chiangin namte hihdalhin a om uhi. Na sum uh gal lak a lak ding lungin thil a nek dundun bangin nek gaihin a om ding, khaupe a tawm duamduam uh bangin amaute sum tungah a tawm duamduam ding uhi. Tunglamah Toupa tawisangin a om ta hi. Aman Zion vaihawm diktak leh diktatna in a dimsak ta hi. Na damsungin omkipna a om dinga, hotdamna pilna theihna a om kihkeih ding. Toupa launa tuh a gou ahi. Ngaiin, a pasal phate uh polam ah a kikou ua, kituahna palaite a kap hawhaw uhi. Lamliante a mual ta ua, mizin vialvakte a om nawn kei uh. Aman thukhun a bawhsia a, khuate a musit a, mi khawk a sa kei hi. Gam a kapin a gim a, Lebanon a zumin a vuai a, Sharon gamdai bang a hita. Basan leh Karmel in a nah uh a singkhia uhi. Toupan a galte a vauhilh. Toupan, tun ka thou dinga, tun ka kisa dinga, tun tawisangin ka om ta ding. Lou keu naupai in na pai ding ua, buhpawl na suang ding ua, na hu uh noumau kangmang ding mei ahi. Michih lah chinai suang hal bang, louling nei vatsa mei a a paih bang uh a chi ding uh, a chi hi. Gamlapi a omte aw, ka thilhih bilin za un. Naichik a omte aw, ka thilhihtheihna thei un. Zion a migilou omten a lau ua, Pathian zahlou miten linna in a man ta hi. I lak ua kua ahia thil katmang ching meikang a om ding? I lak ua kua ahia tangtawna kang zoizoi kianga om ding? Diktat taka a om a, diktat a gen mi nuaisiahnate punna himhim bangmah a ngailou a, golhna la nuamlou a bilhum a, gilou himhim en nuamlou a mitsi zel. Huai mi tunglam ah a om dinga, a kidalhna mun sang suangpi kidalnate ahi ding. A kiangah a an piak ahi dinga, a tuite a om ngeingei ding hi. Tunung a thupina ding, na mite kumpipa a kilawmna in a mu dinga, gam kiphalh zatak a hon en ding uhi. A sim mi koi a om ta ahia? Siahliau teh mi koi a om ta ahia? Galven insangte sim mi koi a om ta ahia? Chiin na lungtang in thil mulkimhuai mahmah na ngaihtuah ding. Mi hangtak pau giltak na theihtheih louh a pau mite, pau tuam na theihsiam louh a pau mite na mu nawn ta kei ding. I zehtanna khopi Zion en dih, na mitin Jerusalem omna muanhuai tak, puanin chikmah chiang a leng suan louh ding, kaihgakna khet chikmah chiang a leng boh louh ding, a kaihna khau himhim kitat lou ding bang a mu ding hi. Huai ah Toupa lui zapipi leh lui tate omna mun thupi takin i kiang uah a om zaw ding. Huai tui tungah kidouna long lianpi kalhna chiang neite a pai kei ding a, long lian thupi takin leng a kheng sam kei ding hi. Toupa lah i vaihawmpa ahi a, Toupa lah dan hon pepa ahi a, Toupa lah i kumpipa ahi, aman a hon hondam ding hi. Na khaute kolsak in a om ding a, a puanzak peu bul ah uh a kipsak thei kei hi. Puanzak lah a zak thei kei uh. Huai takin gallak sum tampi hawm in a om a, khebaiten leng gallak sum a la ta uhi. Huai khua a mi om in, ka chi a na, a chi kei ding a, a sung a miten khelhna ngaidam in a om ding uhi.